Стихотворение, посвященное... Вчера я читал довольно трагичное стихотворение «Северное море». Сегодня почитаю что-то намного более позитивнее. Но тоже о воде и тоже о реке. Оно называется... Было написано совсем недавно и называется «La Meuse». Так как я живу на берегу Meuse, donc j'habite à côté de la Meuse, et donc j'ai écrit... C'est ça, c'est ça, oui. C'est ça aussi. И вчера мы говорили также о Верлене и Рембо, и в этом стихотворении как раз я их цитирую. La Meuse. Je descendrai la Meuse, ce haut lieu de ma vie, fondant ses vagues houleuses jusqu'à l'infini, passant par les écluses, par l'Ouft, puis le Néblon, pour que soit incluse la Meuse dans mon nom. Je caresserai chaque ombre au détour de ses seins, tant appréciée par l'homme et même par le divin, qui porte nos désirs au bout des mains crispées, afin de parcourir ses courbes vallonnées, et prise d'un beau regard qui se perd en rêvant de toutes ces histoires qu'il voit en traversant le creux de maintes vagues qu'il voudrait remonter pour que son âme divague et se laisse emporter par les courants qui montent, attirent l'arigot et dont le cœur en fonte se jette dans les eaux pour y nager paisible face aux cris de la foule, ne sentant que le libre mouvement de la houle. Je chérirai ses rives, ses abords de printemps, ma joie consécutive suivra par tous les temps, en fleuve de l'enfance qu'elle continue d'aimer, et que peut-être par chance elle ira retrouver, au bout des sacrifices et des chemins perdus, en se confiant aux pistes qui semblent sans issue, mais qui après en tour feront en demi-tour, accostant pour toujours au sommet de l'amour, quelque part où l'envie atteint le creux du ciel et se confond à vie avec notre éternel souhait de tout comprendre et de tout maîtriser, alors que finalement il nous suffit d'aimer. D'aimer ces lieux humides avec leurs barques noires qui passent à demi-vides cherchant de l'espoir sur ces flots doux amers filant sous l'or des ponts où Rimbaud et Verlaine nous ont offert leurs dons. Partout, partout la Meuse étale ses bras ouverts pour accueillir mousseuse sur son itinéraire en hôte une convive tellement attendue leur versant de l'eau vive jusqu'à je n'en peux plus. Et quand je la regarde fleurir sous les vents de mille et une échardes, et ce au détriment de sa cambrure sinueuse et de ses châteaux forts dont s'impose en cadence le juste et franc décor le long des murs en pierre précieuse des régions qui l'entourent et la bercent chacune à sa façon, sur lesquels se dresse, seule face aux ennemis, la brousse ardennaise dont mes jours sont emplis. Je tombe à la renverse, me laissant emporter, en dessous de l'averse, venue la submerger, pour ressentir encore la force de ses eaux et replacer mon cœur à l'origine des mots.